Tink, suena como un soplido suave entre los dientes. Ejemplo, tink, pensar emoticono cara sonriente. Dis, es similar al sonido anterior, pero con vibración de la garganta. Ejemplo, dis, esto. Shi, suena como un soplo suave con la lengua cerca del techo de la boca. Ejemplo, shi, ella. Mesur, es similar al sonido anterior, pero con vibración de la garganta. Ejemplo, mesur. Medir. Chair, suena como una combinación de che en español. Ejemplo, chair, silla. Judge, es similar al sonido anterior, pero con vibración de la garganta. Ejemplo, judge, juez. Red, se pronuncia haciendo vibrar la punta de la lengua contra el alveolo. Ejemplo, red, rojo. Love, se pronuncia dejando que el aire fluya por los lados de la lengua. Ejemplo, love, amor. Water, suena como una W en español, pero más corta. Ejemplo, water, agua. Yeyo, suena como una I en español, como en yoyo. Ejemplo, yeyo, amarillo. Son, se pronuncia cerrando la parte posterior de la lengua contra el velo del paladar. Ejemplo, son, canción. Happy, es un sonido suave de aspiración. Ejemplo, happy, feliz. Light, es una combinación de dos sonidos, ahí. Ejemplo, light, luz. Day, es una combinación de dos sonidos, ei. Ejemplo, day, día. Now, es una combinación de dos sonidos, au. Ejemplo, now, ahora. Boy, es una combinación de dos sonidos, oí. Ejemplo, boy, niño. Ker, es una combinación de dos sonidos, ea. Ejemplo, ker, cuidado. Fire, es una combinación de tres sonidos, ahí. Ejemplo, fire, fuego. Ir, es una combinación de dos sonidos, i. Ejemplo, i, oreja. Tur, es una combinación de dos sonidos, u. Ejemplo, tur, tur. Espero que estas explicaciones cortas y sencillas te ayuden a comprender mejor cada sonido y cómo se pronuncian en palabras cotidianas en inglés. Practiquemos y mejoremos la pronunciación. ¿Listos para los ejercicios? A continuación parte 2 listos. Theta think I think it's going to rain tomorrow. This book is interesting. She's a talented singer. Measure, can you measure the length of the table? T chair, please sit on the chair. D judge, the judge made a fair decision. R red, the apple is red. L love, I love spending time with my family. W water, can I have a glass of water? J yellow, the sunflower is yellow. Song, I love singing along to my favorite songs. H happy, I'm so happy to see you. A light, the light is on. E day, today is a beautiful day. A now, I can't talk right now, I'm busy. Boy, the boy is playing in the park. E care, please take care of yourself. A fire, the fire was quickly put out. Ear, he whispered in her ear. U a tour, we are going on a tour around Europe.